Programa Cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 24 julio killamanta. Isaías p'anqapi hatun yupaynenqa kashan 53 y huch'uy yupaynintaq kashan 4manta 5kama. Ajinamanta Tata Diospaq palabranqa niwanchej. Chaywanpis payqa unquyninchejta apanqa. Nanayninchejtataq ñak'arinqa. Noqanchej yuyasunchej Diosmin payta hasut'ispa ñak'arichisqanta. Maytataq k'umuykuchisqanta. Chaywanpis nanasqa payqa karqa noqanchej mana kasukusqanchejrayku. Huchasninchejrayku tukuy ukhun t'unasqa karqa. Hinapipis hasut'isqan kasqanrayku sunqu tiyakuyta apamuwanchej nanayninchejtaj hampisqa kananpaq. Munasqa runamasi. Noqanchej yuyananchej tiyan imaynatataq Jesusninchej pasarqa noqanchejrayku. Payqa apanña noqanchejpaq tukuy unqusqasninchejta. Payqa chay tukuy hasut'iyta muchorqa noqanchej mana kasukusqanchejrayku. Noqanchej karunchakusqanchejrayku Jesusmanta. Payqa huchasninchejrayku tukuy ukhun t'unasqa karqa chay tukuy hasut'iykunawan. Manachu sunqunchejqa nanan chay tukuy imata rikusqanchejrayku? Jesús chay tukuy imata apanña. Chayrayku payqa sapa p'unchay invitawanchej noqanchej payman ripunanchejpaq. Mateo p'anqapi hatun yupaynenqa kashan 11 huch'uy yupaynintaq kashan 28 chaypiqa niwanchej hamuychej tukuy nanasqas tukuy sayk'usqas noqaman y noqa samarichisqaykichej. Nanasqachu kashanki? Jesusmanta karupichu tarikunki? Payqa wañun uj runa wañuchejpis kanman hina. Kacharisqa hanaq pachamanta y kay pachamanta. Payqa wañun uj manchay llakiypi y qhawanakuypi rikuchisqataq karqa chay tukuy asikuq burlakuq mana allin kawsayniyuq runasman. Chay tukuy p'inqakuy ukhupi payqa wañurqa noqanchej huchanchejrayku, noqanchej karunchakusqanchejrayku, manachu nanawanchej sunqusninchej, sunqunchej ukhupi kay tukuy imastachá rikushanchej chayrayku? Kunan Tata Diosman astawan k'askakunanchej tiyan. Y qhawarinanchej tiyan haqay cruzpi wañusqanrayku. Sapa uj noqanchej huchallinchej, nanasqa kanchej, pero Jesusqa astawan nanasqa karqa noqanchejrayku. Kay p'unchaypi yuyayninchejqa kachun Jesusllaman rinanchejpaq. Manachu chayqa sunqunchejman hamun, kunan mañarikusunchej Tata Diosmanta. Munasqa tatayku hanaq pachapi kunan kashanki. Kunan rikuyku imaynatachus ñak'arisqaykita noqaykuq huchasniykurayku. Noqayku wañunayku karqa, pero noqaykuq lugarninpi qanqa wañunkiña. Chaymanta niykichej. Tukuy mana allin kawsayniykupi yanapawayku. Sunqusniyku tijrakuchun qampaq. Y bendici tukuy wawasniykita, pikunachus kayta uyarikamunku sapa p'unchay. Chay tukuy imata mañarikuyki Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.